Emang bener, Emak sama Bule Wiwi mau dinikahin bareng sama Mang Dharma? Nggak bener kan, Mak? Mak mau jadi istri pertama apa kedua, Mak? Astagfirullahaladzim. Kagak. Gosip dari siapa lo? Emak kagak mau dimadu. Alhamdulillah. Ini beneran gosip kan, Mak? Tanggalnya sama, tempatnya beda. Mak gue salah apa ya, Tompi? Aduh, maaf ya, Po Iya. Lu jadi kaget kayak begitu, gua kagak sengaja. Mang Darma mau nikahin dua perempuan sekaligus. Bule Wiwi sama Romlah. Maaf bang, saya permisi. Assalamualaikum. Salam. Ampun dah, Toto. Kenapa lu mau muntah? Gue gak ikut-ikutan. Sorry, Poy. Gua ngeliat muka dia. Terus jadinya gimana nih? Gue gak tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Simon, napaan? Undangan yang mak pesen udah jadi belum? Udah, Bu. Ini, Bu. Nih, Sini, jadi berapa? Tadinya 500.000, cuma dapat diskon. Jadi harganya 475.000, Bu. Ini, Bu, notanya. Bagus tuh. Nih, mau udah siapin 500.000. Kembaliannya ambil aja buat Mas Simon. Iya, ya, Bu. Makasih. Mak permisi dulu ya. Oh iya, Mak. Maaf. Ini undangan ketinggalan satu. Mau gimana? Mau diambil atau buat kipas aja nih? Itu undangan buat Nak Apoy. Kenapa situ yang megang? Kasih Nak Apoy. Woi. Yang lain sabar dulu ya. Nanti Mak tulisin dulu namanya. Mak permisi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadinya Mang Dharma mau nikahin Mak Romlah atau Mang Dharma mau nikahin Mbak Wiwi? Kagak tahu kok ngaji. Gimana itu, Poy? Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Nih undangan Mak udah jadi. Bu Ani jangan iri ya. Nanti juga Bu Ani Mak undang. Maaf ya Bu Ani, jangan tersinggung. Met, lu kasih Neng Biba ya. Udah cepetan sono. Udah cepetan. Iya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jat, ini beneran undangan ini udah jadi. Apa toh? Mang Dharma sekaligus mau nikahin dua perempuan. Bule Wiwi sama mamanya Ismet. Barusan lu ngomongin mak gua. Iya, selamat ya buat mak kamu ya Ismet. Tapi tadi kenapa ada Bule Wiwi juga? Mang Dharma mau nikahin dua perempuan sekaligus. Bule Wiwi sama mak kamu, Met. Alhamdulillah. Mak! Lu kok cepet banget? Emang Neng Bibanya belum datang? Emang bener, Mak sama Bule Wiwi mau dinikahin bareng sama Mang Dharma? Nggak bener kan, Mak? Mak mau jadi istri pertama apa kedua, Mak? Astagfirullahaladzim! Kagak! Gosip dari siapa lo? Mak kagak mau dimadu. Alhamdulillah. Ini beneran gosip kan, Mak? Lu dapet gosip dari siapa? Siapa yang nyebarin? Assalamualaikum, Yang. Waalaikumsalam. Anak apa, Mas? Bule ada nggak? Bule lagi di kamar mandi, Mas. Ana apa toh, Mas? Aku mau ngomong nih. Ya, bingung soal bule, Yan. Loh, memangnya bule kenapa toh, Mas? Aku lagi di pasar. Aku dapat undangan. Undangan pernikahan Dharma. Cuman bukan sama bule, Yan. Undangan pernikahan Mang Dharma bukan sama bule. Apa maksudnya apa? Bule. Jadi siapa yang mau menikah sama Mang Dharma? Bule sama Mang Dharma bule. Jangan bohong. Nah, Boy, jangan sampai pernikahan bule gagal. Undangan pernikahannya bule sudah terlanjur disebar. Ini juga udah nyebar bule. Kenapa, Mas? Kenapa? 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 Wi, lu ngapa, Wi? Kenapa? Kenapa? Dewi ada masalah lagi, Bu. Yan. Wiwi kenapa, Yan? Lagi ada masalah ya? Matanya diam aja kagak jawab. No, sono no, cepet banget no. Nyun sewu, Mak. Yanti permisi ke dalam. Assalamualaikum. Salam. Bu, nggak usah kepo toh. Enak aja ngomong siapa yang kepo. Bapak tuh yang kepo, saya. Loh, kok kepo-kepoan? Kepo-kepoan. Iya, Yan. Kamu di rumah aja ya. Biar nanti aku ngurus bule. Waalaikumsalam. Gimana, Poy? Gimana? Perang, Tong. Perang. Perang gimana, Poy? Bule mau kesini. Bule tahu Dharma nikah sama perempuan lain. Masya Allah. Waduh, waduh. Berapa ini? Setiap gerakan dari Gondrong lu lapor sama gue. Udah sekali ke kebun. Jangan lupa lu cari tahu dia deket sama siapa aja. Oke, Kak Kalau begitu beta berangkat dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Biba. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang. Gua lihat lu sholat duha banyak. Emang boleh, Am? Banyak keutamaan sholat duha, Kang. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, barang siapa yang melaksanakan sholat duha 12 rakaat, maka akan dibangunkan untuknya istana di surga. Istana. Ya, istana. Gua nggak masuk neraka aja udah bersyukur. Ini dibangunin istana. Ya, begitulah sabda Rasul, Kang. Gua pikir tadi lu lagi berdoa minta dimudahin urusan cinta lu sama Allah. Duluan ya Habibah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cinta lu rumit, Ang. Rumit gimana, Kang? Lu suka sama satu perempuan. Tapi di sisi lain,